Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fitri bin Johari dari kelas DCS 4A. Hari ini saya akan membentangkan tentang revolusi industri 1.0 hingga 4.0. Revolusi industri 1.0 hingga 4.0 ni dia punya perjalanan dia daripada 1.0 mechanization system power weaving loom hingga kepada cyber physical system Internet of Things network. Pengenalan revolusi. Permulaannya, revolusi industri berlangsung dari abad ke-18 yang bermula di utara England, kemudian mula tersebar di negara-negara Eropah dan Amerika Utara sehingga ke kawasan lain. Umum mengetahui sejarah revolusi dunia telah melalui beberapa tahap transformasi, iaitu sejak tahun 7000 sebelum Masihi berlaku revolusi ke arah kemajuan dalam sektor pertanian atau dikenali sebagai revolusi pertanian. Seterusnya revolusi pra-industri, di mana pada zaman ini permulaan kewujudan bandar-bandar namun dalam bilangan yang masih sedikit. Akhir sekali pada abad ke-18 dan 19 mula berlakunya revolusi perindustrian yang telah berjaya mencorakkan lanskap kehidupan moden. Seterusnya saya akan menerangkan tentang revolusi industri 1.0. Revolusi industri yang pertama terjadi pada abad ke-18, ditandai dengan penemuan mesin uap yang digunakan untuk memproses produksi barang. Revolusi industri 1.0 ni dia mula dikenali sebagai dikenali dengan penemuan mesin uap yang digunakan untuk memproses barang. Saat itu di Inggeris, mesin uap digunakan sebagai alat tenung mekanis pertama yang dapat meningkatkan produktiviti industri tekstil. Peralatan kerja yang awalnya bergantung pada tenaga manusia dan haiwan sahaja akhirnya digantikan dengan mesin tersebut. Itu dia punya function dia. Selain itu, mesin uap juga digunakan pada bidang transportasi tekstil. Peralatan kerja yang awal bergantung tekstil. Transportasi internasional pada masa itu adalah transportasi laut yang masih menggunakan tenaga angin. Namun, angin tidak dapat sepenuhnya diandalkan kerana bisa jadi angin bertiup dari arah berlawanan atau tiada angin langsung. Dia tak ada angin, tak boleh angin berlawanan. Ini dia punya revolusi 1.0. Seterusnya revolusi industri 2.0. Revolusi industri 2.0 terjadi pada abad ke-20. Revolusi ini ditandai dengan penemuan tenaga elektrik, tenaga otot yang saat itu sudah digantikan dengan mesin uap, perlahan mula digantikan dengan tenaga elektrik. Daripada tenaga manusia, haiwan digantikan dengan kemudian digantikan dengan tenaga mesin uap tu. Lepas tu sekarang revolusi industri dah ada peningkatannya dengan penuaan tenaga elektrik dan digantikan dengan tenaga elektrik. Walaupun begitu, masih ada kendala yang menghambat proses produksi di fabrik, iaitu masalah transportasi. Di akhir 80-an, mobil mula diproduksi secara massal. Produktiviti massal ini tidak lantas membuat prosesnya produktifnya memakan waktu yang cepat kerana setiap mobil harus dirakit dari awal hingga ke akhir titik yang sama oleh seorang perakit mobil. Maksudnya, untuk merakit banyak mobil, proses perakitan harus dilakukan oleh banyak orang yang merakit mobil dalam waktu yang sama. Revolusi terjadi dengan ceritanya ini produktis atau assembly line yang menggunakan ban berjalan atau conveyor belt. Pada tahun 1913, hal ini mengakibatkan proses produksi perubatan total kerana untuk menyelesaikan
Satu mobile tidak diperlukan satu orang untuk merakit dari awal hingga akhir. Para perakit mobile dilatih untuk menjadi spesialis yang mengurus satu bahagian sahaja. Okey, ini untuk revolusi industri 2.0. Kemudian saya akan menerangkan tentang revolusi industri 3.0. Setelah revolusi industri kedua, manusia masih berperanan sangat penting dalam proses produksi berbagai macam jenis barang. Tetapi setelah revolusi industri yang ketiga, manusia tidak lagi memegang peranan penting. Setelah revolusi ini, abad industri pelan-pelan berakhir dan abad informasi bermula. Jika revolusi pertama dicetuskan oleh mesin uap, revolusi kedua oleh kenderaan berjalan dan elektrik, revolusi ketiga ini dipicu oleh mesin yang dapat bergerak dan berfikir secara otomatis, iaitu komputer dan robot. Salah satu komputer pertama yang dikembangkan di era Perang Dunia Kedua sebagai mesin untuk memecahkan kod buatan Nazi Jerman adalah komputer bernama Colossus. Komputer yang dapat diprogram tersebut merupakan mesin raksasa sebesar ruang tidur yang tidak memiliki RAM dan tidak bisa menerima perintah dari manusia melalui keyboard. Komputer perubah tersebut hanya menerima perintah melalui pita kertas yang membutuhkan daya elektrik sangat besar, iaitu 8.500 watt. Namun kemajuan teknologi komputer berkembang luar biasa pesat setelah Perang Dunia Kedua selesai. Penemuan semikonduktor, transistor dan kemudian integrate chip IC membuatkan ukuran komputer semakin kecil, elektrik yang dibutuhkan semakin sedikit, serta kemampuan berhitungnya semakin canggih. Mengecilnya ukuran membuat komputer bisa dipasang di mesin-mesin yang mengoperasikan lini produksi. Kemudian komputer pun mula menggantikan banyak manusia sebagai operator dan mengendali produksi. Itu dia punya revolusi industri 3.0. Kemudian saya akan menerangkan tentang revolusi industri 4.0. Inilah revolusi industri yang saat ini sedang ramai dibincangkan, bahkan diangkat menjadi salah satu topik dalam debat Kepres 2019. Industri 4.0 adalah trend di dunia. Industri yang menggabungkan teknologi otomatisasi dengan teknologi cyber. Istilah industri 4.0 berasal dari sebuah projek dalam strategi teknologi canggih pemerintah Jerman yang mengutamakan komputerisasi fabrik. Pada industri 4.0, teknologi manufaktur sudah masuk pada trend otomatisasi dan pertukaran data. Hal tersebut mencakup sistem cyberfizik, Internet of Things IoT, iaitu cloud computing dan connective computer. Trend ini telah mengubah banyak bidang kehidupan manusia termasuk ekonomi, dunia kerja, bahkan gaya hidup. Singkatnya, revolusi industri 4.0 menamakan teknologi cerdas yang dapat berhubung dengan berbagai bidang kehidupan manusia. Okey, itu ia punya revolusi 4.0. Peningkatan dia punya ni lebih pesat, lebih canggih dan lebih berteknologi. Itu saja, sekian dari saya.